Ja nüüd lähmegi selle räägitud kookoni juurde. Mulje jääb nagu oleks Marsilt maandunud tulnukad, aga Eeva-Liisa Salinil krimblid olid vist need Klaavu multifilmist. Krimbleid peas ei ole. Mis see täpsemalt siis on? Ilmselgelt ta kosmoselaev ei ole. Ei, kosmoselaev ta veel ei ole ja arvatavasti selleks ta ka ei saa. Aga tegemist on põhimõtteliselt sama seadmega, mis soolakamber andsis, et palju väiksemas mahus. Ja sihtgruppile siis just, kes ei saa endal suurt soolakambrit ehitada või kes tahab endale seda võimalust koju, siis nad saavad selle väikse kookoni endale võtta. Kas see tähendab, et sisuliselt säästab see meid spaasse sõitmisest ja lubab selle soolakambri protseduuri siis, ma ei tea, sauna eesruumis ära teha? Põhimõtteliselt jah, kui te selle koju endale muretsete, siis tõesti te ei pea enam igapäev soolakambrisse sõitma, vaid te saate seda ravi siis kodus nautida. No aga rääkige sellest põhimõttest ja suurest innovatsioonist. Kas siin on aparaat, mis pritsib inimesele soolavett või soolauru lihtsalt peale? Ja see põhiline ravi tuleb siis imepeenest soolaaerosoolist. Ja seda soolaaerosooli toodab meie soolaaerosooli generaator. Siin te teda näete, soolaaerosooli, paned soola siia dosaatorisse sisse ja siis veski jahvatab selle imepeenteks soolaosakesteks, mis siis tuleb aerosooli näol siis siit kukla tagant inimesel välja. Ja siis inimene hingab teda sisse või siis see langeb tema haigele nahale või siis ta lihtsalt leevendab tema stressi, et noh, sõltuvad sellest, mida ta soovib. Ja selle soolaaerosooliga on ka nii, et noh, see soolaaerosool peab ka olema kindlastes konsentratsioonides, et see ei saa olla nüüd niimoodi, et sa lämmatad ennast ära selle soolauduga, vaid et see peab noh, suht madalates konsentratsioonides olema, et ta seda kõige paremat raviefekti pakuks. Ja ka on tähtis nende osakeste suurus, et need peavad tõesti olema mikroskoopilistes suurustes. Ja just seda me tahtsimegi uurida Tartu Ülikooliga, et kuidas saavutada neid konsentratsioone, mis meil on vajalikud, ja kas meie generaator toodab ikka neid imepeeneid osakesi ja siis veel mitmeid teisi asju nagu laengu jaotus ja kuidas mõjutab niiskus ja temperatuuri kõikumised, et kõike seda me tahtsime nagu teada saada ja selles siis aitas meid väga palju Tartu Ülikooli Keskkonnafüüsika Instituut. Tere, mina esindan siis Tartu Ülikooli Füüsika Instituut Keskkonnafüüsika Laborit, mitte nüüd instituut, paremal meist, mida oleme labor. Nii ja ja nüüd Kokkonen pöördus meie poole, et uurida, kuidas generaatori tööparameetrid mõjutavad väljastatavad aerosooli omadusi. Ja kuivõrd me oleme nüüd juba tegelenud aerosooli mõõteriistade tegemisega, ka mõõtmisega atmosfäärist pikkaga tegelenud, kogemus on meil olemas, samuti siin on siis ka ettevõtte arendamise sihtasutuse innovaatsiooniosaku roll, mis tagas selle uuringu läbiviimist. Nii et teostasime mõõtmisi, tähendab selgitada, missugused režiimiparameetrid kõige olulisemad on. Arus oli nii konstruktsiooni kui ka suuruse projektorile. Ja no, siin tegime ka neid soovitusi, missuguse režiimiparameetrit valida, et saavutada, et saada nõutavad aerosooli konstitutsioonid kambris või selles kohdis. Ja nüüd on siis lihtsalt maailmal juures üks uut tüüpi soolakamber, mis ei vaja suurt ruumi kusagil spaanurgas, vaid mille saab põhimõtteliselt kas siis pisikesse päevas paasse firma osta või tõesti koju, kui tarvis inimene? Jah, seda küll. Teeme selgeks, see toode on praegu nii-öelda tootmisvalmis, see ei ole enam prototüüp, seda võib kasutada täiesti. No jah, seda saab, aga nagu iga asja saab parandada, tähendab need mõõtmiste alusel, mis on, annab oluliselt tõsta generaator efektiivsust, stabiilsust, nii et ma arvan, et Kokkonen kindlasti kasutab need võimalusi ja võib-olla ka jätkame koostööd. Põhimõtteliselt jah, et see on nagu meie leiutis alates 2007 aasta ja me oleme teda juba müünud ja me oleme teda siin Eestis ka proovinud, et tegelikult noh, praegu ollakse temaga suhteliselt rahul. Aga jah, nagu Madis ütles, siis meie missioon on see, et me püüame alati nagu asju parendada ja meile väga meeldiks, kui me saame seda koostööd jätkata ka ülikoolidega edaspidi.
Aitäh ja palju edu maailma vallutamisel!